Assalawma áleykum, búgingi ushırasıwımızdıń qatnasıwshıları, yaǵnıy isbilermenler. Xabarıńız bar, bizler házir kórip atırǵan úsh tájiriybesi boyınsha hár ayda úsh márteden ne bar da? Isbilermen ushırasıp, jumıssızlıqtı aldın alıw, jumıs penen bántlew, qızıqtırǵan sorawlar bolsa, solarǵa juwap berip, kreditlerine kredit shıǵarıp berip, yaǵnıy bir jumıssız puqaranı jumıs penen bánt etiw. Búgingi kúnde bizlerde hárekette bolıp turǵan kreditlerimiz bar. Bul kreditlerimiz ózlerimizge bekitilgen birinshi sektor, yaǵnıy Berdaq APJ, Qoybaq APJ, Esim APJ, Sarı Kamal APJları turǵınlarına bizlerdiń bizneske kómek. 4 jılǵa beremiz, 6 ay льгот menen 25%dan, hayal-qızlar ushın 2% jeńilletilgen payız, 23%dan beremiz. Keyin máhálle leyhası bar. Bul da jumıssızlarǵa úshinshi shaxs kepilligi menen 5 jılǵa beremiz, 2 jıl льгот. Bunda ózin-ózi bánt etken halda, ózin bánt etip, sol sharwashılıq bolsın, xızmet kórsetiw menen shuǵıllanıw bolsa, kredit alsa boladı. Keyin Ózbekstan Respublikası Prezidentiniń 312-qararına tiykar 100 millionǵa shekem kredit beremiz. Kategoriyanıń úshinshi taypa bolǵanı ushın bizler 21%dan beremiz. Hayal-qızlar ushın 19%dan. Bunda bul jerde jumıs ornı menen támiyinlew shárt. Yaǵnıy hárekette turǵan, keyingi bir jıldan beri hárekette bolǵan firmalarǵa beremiz. Yamasa aldın salıq hákimligi jazba diziminde bolsa, sol ya advokat, yamasa MShJ ashsa, solarǵa kredit bere alamız. Házir dekabr ayı bolǵanlıqtan, eger ertelew dokumentlerdi tayarlasańız, 5 jumıs kúniniń ishinde kreditten shıǵarıp beriwge háreket etemiz. Biraq ilajı erte tayarlawımız kerek. Eger túsinbegen sorawlar bolsa, qızıqqan sorawlar bolsa, bizler menen qálegen waqıtta baylanıssańız, hám social tarmaqlardan kórip, gúzetip barsańız boladı. Eger sorawlar bolsa, biymálel bere beriń. Yaq, soraw bolmasa, Soraw túsinikli. Túsinikli bolsa, onda qatnasqanıńız ushın raxmet.